Fatal fatula Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo ia sofau. A mai so tapo inga tama matina matua. Tela ho mo mai ai tato fasalonga le nei tulapo. Malo le soifua o sinen fa. E se fulu ono fai pule fa tau tol pale mene ono to e fo e fai ala tau palo talaiti fua ele tau nu unga o tal sanga mai tu malo e valu. Lea ua taati atu ai nei ile fionga le famsino sili le famsino mawulunga mo lana fa ato fala inga. E lima so e tu sai ma le tu la fona o tu atu i fai pule manu malo e to avalu e fa aulua ne aini ala to fo i talo sanga tali fa sanga itangi ua faia fa sanga ya ilato mai fai pule faia ina e to avalu. E pei o le fa fai pule manu malo le fa solo fa sanga ia i talo sanga le HRPP. Tolu fai pule manu malo le HRPP o lo fa sanga ia i talo sanga le fas. Ma le tasi le fai pule manu malo o le fas. O lo fa sanga ia i talo sanga le fai pule faia ina o le sap. O folinga fo ia na o ia i taun ungol palo ta tele lua o lua tasi. O fai ngā fa amasinonga na pa ua isi sui tau wā. Ai mawane ai sui o le fas malatu taita ia mai ai le malo. Peitai, na moli mawina, e iei wha amasinonga na wha salai isi sui na tangi, ma leanga wa ai e tau wā mai le palo ta tele le lua o lua lima. E iei fo i sui na tangi, sa le mawhaiuna to e tau wā e le whai ngā palo ta laititi, a la to i tu malo. O le umane o le lima aso wha atulanga ina, o le awa noa moi tu tali, ma wha solo loa mata upu tau wha amasinonga o palo ta le wha amasinonga mawalunga. Ai ua wha solo ai nei ngā luenga o le malo whiriwhiria, mo le whaanga o ina o le malo. E tāne le lima i le fiafio le sofolai le se fulu iwa o se tema. Tāpuni ai ia tangi whaasanga le whai unga o le whainga palo ta tele lua o lua lima. E valu lea ua taunu uai i le mtanga luenga o le whaamsinonga pe on whailo mai le office siri le sunga pali i John Taimalelangi. O le tāsanga mua o le itu malo a inga i le tai. O le tāsanga na whaurina mai e le fionga ia muripola le ia taua le sā, le ia taua le taua laki. O le sui el vaenga whai, puipuia ia taua tangata po le HRPP e whaasanga i le sui sa manu malo mai le fionga ia awa paau muripola alo i tafua muripola. O le vaenga whai a le whatotua i le atua sa mua utasi o le fast. O le nei tāsanga na whawina mai i le so, na so suruiva se tema lua o lua lima i le tūla se furu maritasi le tae au. O le tāsanga lo na lua, o le tāsanga mai le tū malo whale a lili tasi. O le tāsanga na whawina mai e le whionga i atu i loma, tusa, la ni selota, la meko, o le sui o le vaenga whai e puipuia i a taua tangata po le HRPP e whaasanga i le sui sa manu malo mai le fionga i a toe lupe, mau i autele, semo o le sui o le vaenga whai a le whatuatua i le atua sa mua utasi na whauina mai fo i le so le aso sfuruiva o se tema lua o lua lima i le fitu minute te ai le tasi i le auli o le so. O le tāsanga lo na tolu, o le tū malo sa whatatasi. O le tāsanga na whaurina mai, e le fionga i a lea nā, Roni, Muritalo, Pōsini, o le sui o le vaenga whai, e puipuia i a taua tangata, po le HRPP, e whaasanga i le sui sa manu malo mai, le fionga i a seve, tei, fui maono, o le sui o le vaenga whai, a le whatuatua i le atua sa mo utasi po le fast. Na whauina mai fo i le aso, suruivo se tema lua o lua lima, i le se furu 5 minute e te aili tu la tasi i le auli o le aso. O le tāsanga lo na wha, o le tū malo, whaasa le anga, numero 5. O le tāsanga na whauina mai i le whionga ia peseta vai fou, ke vanga ena, o le sui, o le vaenga whai a le whātua le e puipuia i a taua tangata, o le HRPP, e whaasanga i le sui sa manu malo mai, le whionga i a vui i inga, sione i inga, o le sui, o le vaenga whai a le whātua i le atua sa mo tasi, o le fast. Na
Whailaina mai fo ile nei tā sanga ile so, sfuru iwo September, lua lima, ile lua sfuru minute te ai le tasi ile auli o le so. Le tā sanga lona lima, o le tū malo, o vai maunga lua. Sa whauwina mai, ile fionga ia Tamaleta, Taimang, Jansen, o le sui, o le vaenga whai le whātua ile atua sa mo o tasi, o le fast, e whaasanga i le sui sa manu malo mai le fionga ia le natai Victor whaafoi ta mapua o le sui le vaenga whai e puipuia ia tau tangata po le HRPP o lea ta sanga na tuina mai i le so le susuru iwo September lua lima i le lua sfulu minute e te ai le lua i le auli o le so o le ta sanga lo na ono o le tūmalo whaasale le anga lua. O le tā sanga na whauwina mai e le whionga ia mangele se kati fia ui. O le sui e le vaenga whai e le whātotua i le atua sa mua o tasi po le fast. E whaasanga i le sui sa manu malo mai e whionga ia waa e lua se ne tenari sa mau. O le sui e le vaenga whai e puipuia a ia taua tangata po le HRPP. O le nei whakal sanga na whauwina mai fo i le so na susuru iwo September lua lima i le tolu se fulu minute e te ai le lua i le auli o le so. O le tal sanga lo na fitu mai le tu malo whaasale le anga tolu. O le tal sanga na whauwina mai e le sunga ia palii lio o loipola ta eu masipau. O le sui e le vaenga whai e le whātotua i le atua sa mua o tasi e whaasanga i le sui sa manu malo mai e tō whaia namula ulu, papalii, leota, sami leota o le sui e le vaenga whai e puipuia i a tau tangata o le HRPP. O le nei tāl sanga na tuina mai foi i le tolu minute te ai le lua i le auli o le so ne aso sfuru iwo September lua lima. Ma le tāl sanga muli e valu ai tāl sanga ua tau au ina mai e mai le tū malo o whale a lili lua. O lea tāl sanga na whau ina mai e le whionga ia fui maono Maria tuatanga loa Meredith o le sui tūtua tasi e whaasanga i le sui sa manu malo mai le whionga ia fui maono Maiava Tito Asafo o le sui e le vaenga whau whai a le whātotua i le atua sa mo o tasi. Ma o lea tāl sanga na whauwina mai i le 5 minute te ai le lua po le toe 5 i le tolu i le aua uli nei na susuru iwo September lua lima. O a tātou tāl sanga nei e valu mo le silfia e le paia ma le mamalo si o tātou atunuu o lea ua whauwina mai i le taimi whalitu la fono ma le taimi alo ia e pei o na tāpunia i le so. Ma o nei tāl sanga e valu ua whapea o na tawa o ina atu e tū sa whauwina mai tāl sanga ia i lātou o lo whaasanga ia i nei tāl sanga. Mai tu sa ai ma le taiala whale tū la fono e peo na maea o na tu ina mai e le whionga le whamsinsili e 5 aso mai le aso e tau au ina ai ia le tāl sanga a le watangi e mawhai ai o na whauwina mai se tāl sanga e whaasanga i le o lo tangi po le counter petition i to tonu o le 5 aso whai ngā ruenga o na winga a whapea tau au ina le tāl sanga i le aso ngafua o le mai aso fau e le tu o lo whaasanga i le tāl sanga e 5 aso whatu la fono e tau ai o na tuina mai se counter petition pe a whina ngaro i ai le tu o lo whaasanga i ai le tāl sanga. O le mai ai, o le 5 aso, ma aso e tau ai o na tuina mai tali a ina tau o lo whaasanga i ei tāl sanga, o na whato ata o awa turoa leo nei tāl sanga, i lumo le whionga le whamsilisili, ma le whamsinonga mawalunga sa moa, e atofa ina ai le aso, e whapeo na whatulanga ina iloa nei tāl sanga, mo le suasuenga a le whamsinonga mawalunga. Ma le a whapea lava o na whailoa atu fo i le paia ma le mamalo si o tātou atunuu. Aso ma teimi
o le a whapea o na whaatino ai nei whaamsinonga. Le ofisa sili o le stala sini on tanga luenga whaamsinonga, pali I John Taimalelangi. After lau whaafonga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa, ili nei fo I tula.